absurd . Sa oled ikka ajast ees . Ah , ole nüüd . No . See ei ole üldse kõige uuem mudel , neid on veel palju peenemaid . Minul on ainult muruniiduk ja äratuskell . Ma ise ka kohanen selle olukorraga , see on harjumatu täiesti . Kuidas neid peab siis nimetama ? Ma ei tea . Tehisintellekt või , tema on tegelikult aborg vist